Nakarkaro pa nga balod ti kasasaan ko diti mansyon nyo. Saan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak, no di kat maysa nga balbalay. Sumardan kan! Mangan kakit din. Tsaka yan, nasaysaya at langan na matayak, ngam tiagnanayo na pagbalinenak nga adipan kan abalbalay mo. Di nakapungtutin ko. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Amok nga do ti kwartayo, ngam ulitet nga ibagakin ka. Saan nga amin kat magatang ti kwarta? Naglagi pa nyo na iti amam. Sumardan kan ko na! Apay, nasakit ka di adenggan ti kinapudno. Dahito pa niya may sa kinapudno. Di ka pulos inayat. No di kat asila ang tinaritnakin ka idi. Kaya't ko pa'y ngagpao ti biyag mo para iti anak mo. Kasukat dahi ti dakkel akatat ngayon kari ti amam kanyak para iti pamilyak. Imanugotak, gapot na kayat ko agumin awat ti pamilyak. Ngam anya tinaramidyo, linukodak. Kang runan na, bidot apangedeng kinaramid ko, dakkel bidot. Sana po na ita. Ayatin na kumamatan. Gapot ang agasawatan. Iti oray ka anuman, saan anapunas ni Lovely di ti pusok. Isulat tati ay ayatek, kat saanan ngagbaliw na ita. Saan apod na dayta? Siya ti ayatan. Gapot ang agasawatan. Sige, derderem ti rupa kiti pasig atong pa. Ngam santo ang mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno asan ka nga ay ayatan. Baston! Nagsakit na ito yung anamwag, Jojo. At makitang ita ti aramitak. Kita ak man no maiturod mo at ti anak mo ti agsagapa. Kan manglakam iti unget ko. Di mo iraman nagtiaginak. Awan basol dakin ka. Bridge na tayo. Nakapanawan ni Rico anang itulod kan ka, Claire. Ngam aging ga ita, di ka matagtagtagari. Anya ka din maganakan ka. Oh, Imarako ka mo tanan ako. Apay ka di, anya ti imbaga ni Rico kan ka. Puno gayam ti atap ko, nanang. Dakas ni mapaspasamak kan ni papa. Anya ti kayat mo asawan. Dumngag kayo, nanang. Ibagak ka na kayo ti amin nga imbaga ni Rico kanyak. Arig na balod ni papam iti mismo abalay ti asawa na. Kasta nga ron, nanang. Mang panunotak iti pamuspusan. Tapno matulungak ni papa. Tala, Holmes.